Ja specjalnie zrobiłam tak z zaskoczenia, bo mówię, jak ona mnie zobaczy, to będzie postęp, nie? Tak stanęłam w drzwiach i nagrywałam. No opowiadaj. No opowiadaj. Można. Co nam jeszcze powiesz? No powiedz. No, śmiało mów. Co tam jeszcze powiesz? Opowiadaj śmiało. No. Widzisz aparat i się wstydzisz, tak? Widzisz aparat i się wstydzisz, tak? No, opowiadaj. Tak. Aj. Ale jaja. No. No, opowiadaj. No śmiało. Chcesz coś jeszcze powiedzieć tacie? O. Chcesz coś jeszcze tacie powiedzieć? Chcesz coś jeszcze tacie powiedzieć? Tak? Opowiadaj. No. A ty zerkasz w aparat co chwilę, no? Tak. Ach, jak ładnie. Ach, jak ładnie. Ślicznie. Kulululu? Chcesz zrobić kulululu? Tak? Gdzie tak lecisz? Dokąd biegniesz? Dokąd tak biegniesz? Dokąd tak biegniesz? No dokąd? Opa! No jak ładnie, no kulej się, kulululu. Tak, ach, ślicznie. Ach, jak ładnie.